pusinku, no. Otevři pusinku, honem. Otevři pusinku, miláčku, no. Papej, honem. No, papej, no vidíš. Ten je už napapaný. No. Molinky. Ešte trošičku. Ešte. Tak, odpočneme chvíľku. Tak chvíľku odpočneme. A zase nakrmíme. No, od maminky, no. Tak, no. No, krásne, no, tak. No, ešte trošičku, ešte trošinku. Moje zlatičko, ešte. A musíme sa myhážiť. Papa, konečne začala papať aj tento. No, ešte trošičku. Odpoledne přijedou ze záchranné stanice a vemou si je. A budú na prímne.